Helo, siamai, a chroeso i Uned 4, gwrs Canolradd. Nawr, yn Uned 4, dyn ni'n edrych eto ar y dyfodol, beth sy'n digwydd y fori, yr wythnos nesaf, y dyfodol. Ac yn Gymraeg ac yn Saesneg, mae dau amser dyfodol gyda ni. Dwi'n gallu dweud, bydda i'n mynd i Gaerdydd y fori? Neu a fi i Gaerdydd y fori? Does dim ots. Wel, yn Uned 4, dyn ni'n edrych ar y ffurfiau crynno, short form futures. A weithiau, dyn ni angen y ffurfiau crynno. Er enghraifft, os ydych chi yn y tŷ ac mae rhywun yn cnocio ar y drws, dych chi ddim yn dweud yn Saesneg, I will be going. Na, achos mae'n immediate. Yeah? Dych chi'n mynd yn syth. Felly, yn Gymraeg, a fi. Os ydy'r ffôn yn canu yn y tŷ, dych chi ddim yn dweud, I'll be answering. Os dych chi yn y dafarn a dych chi eisiau prynu rownd, dych chi ddim yn dweud, I'll be buying. Os ydych chi'n cynnig, offer, os ydych chi'n cynnig gwneud rhywbeth, I'll drive tonight, I'll wash the dishes. So mae eisiau dysgu'r ffurfiau cryno, yr immediate future yma. So, dych chi wedi dysgu rhai berfau, rhai verbs yn barod. Dych chi'n cofio I'll go yw a fi. Iawn, dych chi'n cofio. Dwi'n mynd i ddweud y person, dych chi'n dweud y dyfodol cryno. I'll go, he'll go, they'll go, ac ati. Iawn, so, fi. A fi. Ti. Ei di. E. Aeth e. Hi. Aeth hi y bws. Aeth y bws. Ni. Awn ni. Chi. Ewch chi. Nhw. A nhw. Ti. Ei di. Ni. Awn ni. Nhw. A nhw, fi. A fi. Da iawn. So, mynd. Tic. Nesa, cael. Ac mae cael yn gweithio fel mynd, ie? May I have gafi wrth gwrs, ond I'll have cafi. Okay. Cafi frechtan. Heddiw, cafi frechtan. Cafi frechtan. Ia? Eto, dwi'n dweud y person, dych chi'n dweud he'll have a sandwich, we'll have a sandwich, ac ati. So, cafi frechtan, ni. Cawn ni frechtan, nhw. Canw frechtan, chi. Cewch chi frechtan, e. Caiff e frechtan, y plant. Caiff y plant frechtan, nhw. Canw frechtan. Dych chi'n cofio? Nhw, just, plural forms, just gyda nhw. Caiff y plant, can nhw. Da iawn. So, mynd, tic, cael, tic. A hefyd, gwneud. Yr un peth. A fi, I'll go. Cafi, I'll have. Gna fi, I'll do, neu I'll make. Y tro yma, beth am ymarfer cwestiwn? Beth wna fi? Beth wna fi? Beth wna fi? Yr un peth a mynd a cael. Beth wna fi? Chi. Beth wnewch chi? Ti.
Beth wneud i? Nhw. Beth wna'n nhw? Ni. Beth wnawn ni? Hi. Beth wnaeth hi? E. Beth wnaeth e? Fi. Beth wna fi? Da iawn. Tic. So, dych chi'n gwybod, mynd, cael a gwnaf. Mae nhw yn y cwrs sylfaen. Nawr, hefyd yn y cwrs sylfaen, dysgoch chi, I will help, immediate, gwnaf i helpu. Popeth yn iawn. Tic, ardderchog. Yn y cwrs canolradd nawr, dyn ni'n rhoi opsiwn i chi. Cyfoethogi eich Cymraeg. Make your Cymraeg that much richer. More scope. So, gwnaf i helpu o helpa i. A dych chi'n gweld, dyn ni'n symud yr endings i'r verb. Bydda I will be, I'll help, helpa i. Gwnaf i helpu, helpa i. Helpa i, I'll help, helpa i. Dwi'n mynd i ddweud y ferf, the verb. Dych chi'n dweud, I'll do it. Helpu. Helpa i. Talu. Tala i. Ffonio. Ffonia i. Edrych ar y teledu. Edrycha i ar y teledu. Aros yn y tŷ. Arhosa i yn y tŷ. Bydda i'n aros yn y tŷ. I'll be staying in the house. Arhosa i yn y tŷ. I'll stay in the house. Dim ots. Iawn? Dim ots. Okay, so, dewch i ni ymarfer. Pryna i bapur newydd. Pryna i bapur. Pryna i bapur. Bydda i, pryna i. Pryna i bapur. A chi? Pryna i bapur. Byddi di, prynu di. Prynu di bapur. A chi? Prynu di bapur. Byddwn ni, prynwn ni. Prynwn ni bapur. Prynwn ni bapur. Byddwch chi, prynwch chi. Prynwch chi bapur. Prynwch chi bapur. Byddan nhw, prynan nhw. Prynan nhw bapur. Prynan nhw bapur. Felly, dyn ni'n symud yr endings o bod, byddai, byddi di, i'r verb to the verb i wneud y short form future. Nawr, mae un dwi wedi wneud. Dwi ddim wedi gwneud, sori. Bydd e, bydd hi. Does dim ending. Does dim byd i symud. So, he will buy if. If. Prynyff e. She'll buy. Prynyff hi. OK, chi nawr. Y tro yma, pryna i goffi. Pryna i goffi. Dwi'n dweud y person, dych chi'n dweud he'll buy coffee, we'll buy coffee, ac ati. Okay. Pryna i goffi, e. Prynyff e goffi, nhw. Prynan nhw goffi, chi. Prynwch chi goffi, hi. Prynyff hi goffi, ni. Prynwn ni goffi, ti. Prynu di goffi, i. Pryna i goffi. Da iawn. Nawr te, dyna'r peth pwysig heddi
i ddysgu'r endings. Ond, wrth gwrs, weithiau, dyn ni eisiau'r negyddol. Cofiwch, yn y negyddol, mae 2 dreiglad. TCP, treiglad llais, gyda hy. So, I'll cook, coginio I won't cook, choginio hi. Dwi ddim yn gallu siarad. Choginio i ddim. I'll eat, bwyta I won't eat, fwyta i ddim. Ond digon am nawr. Dwi eisiau chi ddysgu pryna prynu di, prynu fe, prynu hi. Prynw ni, prynwch chi, pryna nhw. Ac wrth gwrs, dych chi'n gwybod, gwela i chi, dyna ni, y short form future. Gwela i chi y tro nesa ar gyfer uned 5. Hwyl fawr!